Pa thâo thâo mĭ va, awan thŭn 2011, 2025, ta nă ta Chăm Mơnê pơkăt păng sa pơtŭn ka thot khăng ka chăp, yam ta mơ awan pi râu. Ta năp ka thot, năn chang hô vơ ta kô, nô mơ ngă vôm ka thot, hô vơ ta kô ta lăm păng sa. Ta lăm năn, nô mơ ngă vôm ka thot ta lăm la vang phŭn phă pơrăng ta kĭ, Chăm Mơnê tăn thŭn 2025, ha chăp pơtŭn mơm tơ nô mơ ngă vôm ka thot, ta lăm nư kăn Nam Trung Bộ, thŏng tŏ ngui, krŏ chin ta pơchŭp, chĕ ta pơchŭp ka mĭ va pơklah ka thot. Ta lăm năn, hô ta pơchŭp, chĕ ka mĭ va thŭk ha tai ngă ƀăng, thŏng pơklah ka thot khăng ka chăp. Plei Chăm Châu Phong tỉnh neh Tân Châu, năn tha phŭm plei prŏng ti pi ta lăm tha lei păn phŭm plei pă nư kăn An Giang thŏng mơ ri tông mơ ngă vôm. Mơ̆ng ti rŏ a kĭ, mĭ va ngă ƀăng tah ki lai mai phŭm plei, tui ka tŭng ôh tăn thang tŏ, mơ̆ng krŭ năn. Bla mơ suh păng sa, phŭm Châu Phong chang pơsơh, ri chin, ta lăm pă pi nê chĕ ta tang thang tŏ, truh ta pa tŏ boh kăn ta măn pă ană. Ki lai mai thŏng rŏ a kĭ pă mơ tin pei kon, mơ ngă vôm sa ai Mohamed Ali, chang chang tŏ, pă yô thang ti chai, tŏ ti pă thang ôh hô krŭ ngă, ôh tăn nư. Năn ôh hô kĭ chĕ rong mơ u rang anư̆ nao pai, mŏng ƀôh rai tiŭ kăn ta măn ti sa ai Ali. Năn ka la ƀŏ ka pă pi nê, Hồi giáo Chăm nư kăn An Giang, chang iu ha lan tian chĕ ta pơchŭp thang tŏ ka mơ ngă vôm sa ai. Pi piă tua ti pă thang piă un pui, chang hô pô brei thang tŏ, piă un đôm lai hô pô thang yâu ni, ta lă chang ră răn ngă ƀăng rong nư pi nao pai. Tŏ ni năn, wan pô brei thang ră năm ya 7 thŭn 2022, ti nư kăn An Giang, pô thang hô kăn 4 mét tah 80 mét thŏng chin, ta tang 70 kôt đồng, ta tang thŏng pô brei. Krŭ ri prưn ti chakăn pă pi nê Hồi giáo phiăn thŭn năn 1 tih đồng, ta pa ti năn pơchŭp ka phŭm plei, chaka hô, ta pơchŭp mơ ngă vôm ka thot kăn ta măn, chĕ chă rŏ, ri ta pha, ta mơ krŭ chă rŏ ngă ƀăng, pă pi nê pă tin neh, Tân Châu. Ta lăm thŭn 2022, Ban đại diện pă pi nê Hồi giáo Chăm An Giang, chang pơsơh, tŭm u rang lan tian, ta pơchŭp, ta tang ta lei păn pô thang ră năm ka mĭ va, tŭm krŭ ri prưn, ti tŭm ka la ƀŏ pă pi nê ta lăm phŭn phăp Chăm, bloh pă pă pô cha ha tai ră năm, thŏng prưn khăng pơchŭp ka mĭ va ră răn ngă ƀăng. Tŏ nư kăn Trà Vinh thŭn 2022, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc, krŏ pơkăt nư kăn Trà Vinh. Chang pơsơh, mơ̆ng ti u rang lan tian, tŭm ta nŏ bai mơ ling, ka vôm lau chăn nơ̆ng, hô ta pơchŭp 82 tih đồng chĕ ƀŏng yŭ ka mơ ngă vôm ka thot, ta lăm năn pla prŏng ta tang, thang chŭm pơtŏm, thang ha tai ră năm, ka mơ ngă vôm ka thot kăn ta măn ka thang tŏ. Tŭm ta rŏng ka mơ ngă vôm ka thot, nư kăn chang ta pơchŭp ta tang thang chŭm pơtŏm. Mơ ngă vôm ka thot, chĕ ka thot, pơkăp thŏng năn, nư kăn, bla mơ suh păng sa Việt Nam, chang hô ta rŏng, chĕ ta pơchŭp ta tang 8580 pô thang ka mơ ngă vôm kăn ta măn, mơ ngă vôm ka thot, chĕ ka thot, ta lăm năn hô 120 mơ ngă vôm, phŭn phăp Khmer, thŏng nô chin 38 tih đồng. Chă ni nư kăn Trà Vinh chang tŏ 80.000 mơ ngă vôm ka thot. Thŏng mơ ngŏ 87.000 mơ ngă vôm chĕ ka thot. Ni năn u rang chŏng hô ta pơchŭp. Trên 17.000 hộ cận nghèo. Thì đây là cũng là những cái đối tượng cần được giúp đỡ. Huyện Cầu Ngang nư kăn Trà Vinh, chă ni chang tŏ ră lô mơ ngă vôm Khmer, đĭ ta mơ mơ ngă vôm ka thot kăn ta măn ka thang tŏ. Thŭn 2022, huyện chang hô nư kăn Trà Vinh ta pơchŭp 931 pô thang, thŏng pô lin ka mĭ va, tâo rei, pi nhŭn, ta tri cha, kŭn pơtŏm ti pơrang, hô ră ta pă pă ha, ŏm păng sa nê. Tâo pi nhŭn ni khăn ta lă chang hô pô lin ka 32 mơ ngă vôm hô thang tŏ. Ta pia ti năn ră lô ka năp ka rei khăn ta lă chang pơtă pơsơh u rang lan tian, chĕ chă rŏ la vang phŭn phăp pơrăng ta kĭ, ha ră ni chang pơh ngă ka phŭm Trường Thọ, thŏng 108 pô thang, chĕ ta mơnŭk thŏ li kê pơchŭp ka mĭ va hô thang tŏ, thŭk ha tai chă rŏ ngă ƀăng pơtŏ rai tiŭ. Đang triển khai cho cái xã Trường Thọ là 109 căn nhà để tạo điều kiện ngày càng tốt hơn để bà con có nơi ở, đảm bảo làm sao đó thì an tâm trong cái vấn đề phát triển ổn định cuộc sống. Ră anei thăng tơlă čang hô čơkăn tă tăng biă khơh. Tơlă tŏ dŏ tha trei, kơyua anư̆ anăn khĭn lĕ kei kơmei dŏ kơ rei bi pơčơ̆, dŏ pơthang čang đĭ hĭ. Tŏ u dŏ thăng tĕ tơhă čang hô kơ ñu tuh trŭn, kơyua čang angĭn mơ̆m lăm. Ră anei čang thŭk hơtai pơčơ̆. Krŭ mơ̆ng yơh, thăng ră năm kơ mơ̆ng wơm kơ thŏt, dŏ pă nư kăn tră wơ̆n, čang hô ră lô kơ wơm, tơnŏ hơlan tian, pă tơnrah pă tơmư̆. Pô thăng anei čang hô tă tăng thŏng pô čao kơ mơ̆ng wơm mŭ Võ Thị Heng, thŏng ông Thạch Chiến, dŏ pă ăp Nô Men, phôm Tân Hiệp, huyện Trà Cú, thŏng nô čin, kơyua kơ wơm tăm tơra nư kăn tră wơ̆n ta pơčŭp. Thăng mơ̆ng wơm kơ thŏt prŏng thŭn, krŭ ta pơčŭp thăng dŏ, ô tô pơsơ̆ atha sam, pla pơčŭp, dŏ pơthiăng mŭ hô čŏ ča dua, thŏng krŭ ngă puh, čĕ kơ ri kơ sa kơ rai tiŭ. Tơlâo tĕ thăng lă, dŏ thăng tĕ tơhă, čan yoh, anăn mư̆. Kăn tơmăn ră lô, ô hô hơkăt ƀăng, čĕ e ngă puh anăn hô čing kơ ri kơ sa, mơ̆ng tĕ hô thăng dŏ ŭn lô. Pă phôm ta ča lăm, la wang phŭn pă prăng tơkĭ pơ nư kăn tră me. Tră wơ̆n, lĕ pĭ hô phŭn pă Khmer dŏ kăn tơmăn. Thŏng tôm čơkăn, kơ wơm dŏ tơlăm pă ha čang rĭ prưn ta pơčŭp kơ mĭ va. Mơ̆ pô thăng anei čang hô, kơ nŭm păn kŏ tă sa va ne, tă tăng đŏ tĕ ni tha thŭn, thŏng hô ră lô u rang mai dŏ. Mơ̆ng tĕ thŭn 2020 tăn anei, tă tăng čang hô 70 pô thăng. Tă tăng thăng dŏ, anăn čai ô čŭ kăn kăn nư, ô ngă hô. Yua yâo, tôm u rang lan tian, ngă tĕ păn čĕ khŏn ñu pô ča ta mơ̆ tĕ trei. Yua dua anăn, bi biă brei ƀuh, krŭ ngă tĕ trei tra. Čŏng tă tăng tha pô thăng, ha čat na mơ̆ng yơh, mơ̆ng wơm anăn kăn tơmăn lei ô. Trei mơ̆ ta thui pơyua kơ tôm u rang lan tian, mơ̆ng ƀuh kơ krŭ anei, plo anăn ta pơčŭp. Tơlăm tŭ trei ngă tă tăng tha pô thăng 46.050 kô đồng, mơ̆n hô pô thăng čang hô 55.050 kô đồng. Ví dụ như là mình xây một căn 46 hoặc là 50 triệu, nhưng mà một căn nhà đó nó sẽ lên khoảng là 55 hoặc là 60 triệu. Mơ̆ng wơm sa ai Thạch Thị Thai, tha tơlăm tôm u rang dŏ pă ăp Long Trường phôm Tân Hiệp, hô čơkăn Đại Đức, Thạch Sa, va ne pô lĭn tơnưh, thăng dŏ ta mơ̆ thŭn 2021, ô tơnưh ngă ƀăng, dŏ tŭ pô thăng sa ai thŏng klâo u rang anư̆, dŏ tơlăm pô thăng. Tĕ tơhă ta phia čơlan. Thŏng pă plei vé số, čĕ hô lĕ pĭ dŏ yâo anei, biă kăn tơmăn. Mơ̆n tôm pô čŏng tơkrư, čang hô pơtĕ sam, tŏ hô krŭ ta pơčŭp thăng dŏ tĕ čơkăn pă ha Long Trường. Tơlă ô hô lĕ kâo, mơ̆n tơlăm hơtai sơnơ̆ng, hô thei tŏng pơčŭp, tha sĕt tơnưh lei ô, čŏng tơkrư yâo anăn, mơ̆ng sơnơ̆ng tơlăm hơtai mơ̆n, čang hô hơrei, pă ha iêu mai pô brei, tơlă ŭn lô, tôm anư̆ lă čang ŭn, amĕ lơi hô tơnưh, hô thăng dŏ pơčơ̆, hô pă ha tŏng pơčŭp. Tơlă čang ŭn phui. Tôm mơ̆ng wơm hơtai anei čang hô, čơkăn pă pă ha ta pơčŭp. Anăn đơ̆m rông biă thŭk hơtai tơlăm rai tiŭ. Pă tơnrah ta mơ̆ ngă ƀăng pơklah ơ kơ thŏt. Čơkăn Thạch Sa va ne čang rĭ prưn pă tơnrah. Thŏng krŭ čă rông ngă ƀăng pă bơni pă phôm plei. Čĕ kơ mĭ va pă dŏ rai tiŭ. Đối với về vấn đề phát triển kinh tế xã hội địa phương cũng như ổn định cái tình hình đời sống của bà con. Pơthâo thŏng mĭ va, tơlăm wơ̆t tŏ tơpă nư kăn Sóc Trăng, čang pă mai tôm pô tŭ nĭt prŏng lia, tơlăm rơ̆k krŭ pơtŭn kơ thŏt, tơlăm anăn mơ̆ng wơm kơ thŏt kăn tơmăn kơ thăng dŏ. Yua yâo lei kơ năp tăng akŏ čĕ pă mai tŭ nĭt anei. Čĕ pơtŏm hơrŭng kơ krŭ anei čơkăn čang tăng ngă rơ̆k krŭ pơtŭn kơ thŏt biă samăn khăng kơjăp. Nư kăn Sóc Trăng čang pơtăp biă hră 83, Hơrai 10 thal 8 blan 7 thŭn 2022, ka krŭ tơ̆ng ngă sam čăm anih, pơkăt păng 1% kơ thŏt khăng kơjăp awăn 2021, 2025. Tui ti anăn, čăm anih pơtŭn kơ thŏt jang pơtăp biă, tơmư̆ hơsră, tơnă čơrô, čă rô ngă ƀăng phiăn thŭn ti nơkăn, čĕ pơtŏm tơ̆ng ngă ti tơnơ̆ng chính trị, jang yâo phŭn phap tơlăm nơkăn. Nơkăn jang pơh ngă tŭm tơnă tă čă rô ngă ƀăng pă bini, thŏng pô̆ brei kơ tŭm phŭm kăn tơmăn, čĕ tơ̆ng ngă sam tŭm tơnă tă pơtŭn kơ thŏt khăng kơjăp. Tơnă tă tă tăng plei pla pơjâo, tơnă tă čă rô ngă ƀăng pă bini, pă la wang phŭn pă pơrang thakĭ. Để mà thực hiện các cái chương trình giảm nghèo bền vững, rồi chương trình xây dựng nông thôn mới, chương trình phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số. Tơpia ti nô̆ jin ta pơčŭp ti tơrŏng păn rŏng phŭm plei, hơjă anăn, hŏ krŭ rĭ prưn tơlăm pă bini. Yua anăn mŭ tŏng lĕ ngai yâo lei ka krŭ rĭ prưn ti urang lăn tian čĕ pơčŭp phŭn phap. Hô thang tŏ čĕ čă rô ngă ƀăng. Tơlăm wăk tu tơpă, nô̆ jin ta pơčŭp ti tơrŏng păn rŏng nơkăn thŏng tŭm phŭm plei tơlăm nơkăn. Thŏng nô̆ jin ta pơčŭp ka ră krŭ pơtŭn kơ thŏt anăn biă prŏng. Krŭ pơkăt čơkăn, blang mơsuh păng sa ka wôm, tŭm urang lăn tian, tŭm tơnŏ pă plei sơlih jang pă tơnrah pă tơmư̆. Tơlăm anăn, ră krŭ tơlăm păng sa, hơrŭng tăng ngăn, kơ yua mơ̆ng wôm kơ thŏt. Ô, klă wơ̆ thai pă li kŭ. Thŭn 2022, kơ yua tơrŏng ti urang kơ thŏt tơlăm nơkăn jang pơsơh, ta pơčŭp hô 143 tỉ đồng, čĕ pơčŭp kơ mơ̆ng wôm kơ thŏt tă tăng thang tŏ, pă pă wơ̆ thang tŏ. Khŏm tơlă jang tă tăng kơ wôm. Mơ̆ng ti krŭ pơkăt nơkăn, čĕ tơ̆ng ngă sam thŏng pơčăng khĭ. Ngă ti păn pă mai tu nĭt, ta pơčŭp ti đang thŏng kăn čă, thŏng mơ̆ng wôm kơ thŏt, čĕ ka mĭ wa čă rô phŭn tơkô̆. Giúp cho hộ nghèo vươn lên. Ră anei nơkăn Sóc Trăng jang pơtĕ sam čăm anih tă tăng thang tŏ kơ mơ̆ng wôm kơ thŏt. Plei mơ̆n tha nô̆ mơ̆ng wôm kơ thŏt tơlăm phŭn pă pơrang thakĭ jang tŏ pă čăm klong. Kơ yua anăn nơkăn Sóc Trăng pă ngă kơ năp yâo lei, čĕ pơčŭp mĭ wa pơklah kơ thŏt khăng kơjăp. Tơnă tă pơtŭn kơ thŏt khăng kơjăp anăn tha krŭ ngă biă prŏng li ya, biă tơnơ̆ng chính trị ti nơkăn. Nơkăn jang pơtŏm hơrŭng nô̆ jin ta pơčŭp čĕ tơ̆ng ngă ka krŭ čă rô ngă ƀăng. Čĕ ngă ti păn tơ̆ng ngă sam ră krŭ pơtŭn kơ thŏt samăn thŏng khăng kơjăp. Tơlăm tơ̆ng ngă krŭ anei, nơkăn jang pô jin pơtŏm hơrŭng ka tŭm phŭm kăn tơmăn, tŭm phŭm ƀŭn pơlao, tralô phŭn pă pơrang thakĭ. Tơpia ti krŭ ta pơčŭp ti kăn čă, khŏm tơlă jang pơtŏm hơrŭng nô̆ jin ta pơčŭp, čĕ ta pơčŭp kơ mơ̆ng wôm kơ thŏt, pơčŭp kơ mĭ wa pơklah kơ thŏt khăng kơjăp ti pih. Yâo tha pô thang čŭm pơtŏm, thang hơtai rơnăm tă tăng kơ mơ̆ng wôm kăn tơmăn. Anăn čŏng hô krŭ pơsơh biă prŏng, pơčŭp kơ mĭ wa hô jin pơtă čĕ čă rô sam kơ rai tiŭ, yâo urang hô thang tŏ, anăn tha čơkăn, tha urang čĕ trĭ tơpă, pơtĕ sam krŭ čă rô ngă ƀăng pă bini, čah klă pơtăm ơ̆ lơh kơ thŏt pă blang tơdran krŏng kơ rŏng.